Ана үс конугунан агадай дуну көмүскүр уатта сари улука инен рөгөйдөн бите сеттун түөт сылын өрөкөт оголлен белейтекпет. Күн бүгүн республика сүз түөт албан аттах кыржага саллат этенне сырала хулелеринен кыйну хансыбыт 15 тыхынча 300 сүрбелта тыл бетерен олорор. Кенелер олоқтарун жахтарын топсырыйга болгомто сыллаты күйрер. Тыхынча күйі салту 16 бетерен социальный төлөбүрүнен жейлерин квартираларын өрөмөнеттелер быйыл үз бетерен хударыстыбыттан өйбүлү туханан саңа желенега. Мантенге дойду президентин ыяар логуран уттах сарик тылахтара пенсиялергер 10 тыхынча солковай эби төлөбүрү ылыктыра. Ымыйын 90 күнүттен аныгыскы юбилейдах ымыйын 90 күнүгендилы седи сылдыргар улу кыйы сылынан билдирилине бу аңардыс кыйыры күнүгер болбакка сыл устатыгар кенен дурубелерин чинчиен көрөлдүрүгөр уну кимнерге туханнаак терилтелер уна жоннор бу социальный дээттер кенерге прикрепленный болондар үлелектехтер уна бу материальный көмөлөр булуктары